Käisime meie Raivoga vast pool aastat tagasi Genfi autonäitusel ja nagu ikka autonäitustel näidatakse uusi autosid, mis no, ütleme, poole aasta või aastase vahega jõuavad ka Eestisse. Üks hea näide on nüüd siin, Renault Kadjar on jõudnud Eestisse ja kuna tegemist on no, ütleme, siis Nissan Qashqai suuruse laadse autoga, mis on tõenäoliselt Eesti inimeste üks lemmikauto, siis nüüd on see Paldiski maanteel ABC Motor siis täitsa olemas ja saab juba proovida. Tore on näha, et autonäituse need parimad palad ka siia Eestisse on riburadamisi jõudnud. Üks nendest on crossover Renault Kadjar, mis kindlasti seal pilku püüdis ja ma julgen arvata, et ikka see crossover eestlastele väga meeldib. Auto on nüüd kohal, millised need inimeste esimesed emotsioonid on? Ja tõesti, crossover on eestlaste lemmik auto, nagu on tänava pildis näha. Siis tänaseks, ütleme tegelikult juba jaanipäevast alates, liigub mööda Eesti tänavaid ringi uus Renault Kadjar. Kadjar on vastab täpselt nendele tingimustele, mis peaks olema Eesti lemmikauto, eestlase lemmikauto. Siis crossover on tehtud võib-olla võrdlusmõttes analoog Nissan Qashqaile, mis on enim müüdud selles segmendis auto, aga tänaseks crossoverina Kadjar, Renault Kadjar on pisut suurem, pisut täiustunum ja kindlasti tehnoloogiliselt, kuna ta on uus mudel, siis ta on tehnoloogiliselt hästi arenenud. No me nägime, näeme ka praegu taustal neid värvilahendusi, mida saab väga isikupäraselt muuta arvuti ekraanil ja ka armatuuris. Ma saan aru, et see ei ole ainuke asi, mida siin sätile saab niimoodi, et endale meeldiks. Ja kindlasti, kuna Renault on läbi aegade kogu aeg olnud üper väga turvaline auto, siis hästi palju on seal rõhutud jällegi turvalisule. Ja turvalisuse mõttes on see sama ekraani lahendus on tehtud hästi käepäraseks. Väga vähe on vaja pilku pöörata ekraanile, see on sisuliselt ühe või kahe korra näpuliigutusega on see asi endale selge ja kui autod kasutavad erinevad juhid, siis iga üks võib endale personaliseerida selle ekraani, et see on täpselt temal käepärane. See on natuke nagu kunagi tuli istme mällu jätmine, et vajutad 1, 2 või 3 milline juht on, siis ta võtab õige kuju, ma saan aru. Jah, antud hetkel on võimalik 6 erinevad juhti võivad ennast personaliseerida selles autos. Ma vaatasin mootorivalikut. See diisel, mis me siin küljal on 1,6 diiselmootori ja bensuga puhul isegi 1,2 on olemas. Ja noh, me teeme siin nalja, et Eesti inimesele meeldib hästi suur ja hästi ökonoomne mootor. Kas sellest on ikka piisav 1,6 ja 1,2? Siit minu üleskutse, inimesed. Siin Paldiski maante 105 on Renault keskus. Inimesed tulge ja proovige. Ja siis te saate aru, mida teeb 1,2 mootor täna. Et see 1,2 turbolaadib, see bensiinimootor, ta on esiteks väga öko, ta on väga säästlik ja selle mootori dünaamika on niivõrd hea, et tegelikult meil ei ole ühtegi negatiivset tagasisidet. Kõigil on suuna arul, kes tagasi tulevad ja ütlevad, et see ei ole võimalik. Aga nii see on. Kas see auto on iseenest koha peal kätte saada? Ma loen praegu siin platsi peale 1-2-3, veel sees oli kaks masinat, need on piisavalt praegu saada. Ja täna on meil juba olemas täiesti piisav laoseis ja huvikorral kindlasti võite pöörduda ja me leiame teile sobiva auto. Kui me päris täpselt samasugust autot nagu praegusel hetkel soov oleks, sest Renault on ju tegelikult isikupäraselt võimalik tellida endal teha, sest kui me sellist hetkel laos ei ole, siis selle tellimusaega on cirka 3 kuud. 3 kuud ei ole just väga hullu, aga kui me nüüd läheme sõitma sellega, siis mis me proovida võiks? Me saame aru, et sõidumugavus on iga enda otsustada, kas meeldib või meeldi, aga on mõni selline väike vidin, mida võiks kindlasti kas siin platsi peal proovida? Jah, Renault on tulnud nüüd välja sellise huvitava elektroonilise lahendusega, kus auto parkib ennast ise. Ja parkimissüsteem on tegelikult all visiopaketina, kus auto kontrollib enda kõiki ümberringi parameetreid, kui kaugel ta mingisugust objektist viibib ja ta leiab ise parklas oma parkimis, sobiva parkimiskoha. Juhil jääb üle ainult juhtida autot, ehk mitte rooli katsuda, aga jalgadega pedaale siis. Ehk sidur, pidur, kaas. See põhimõtteliselt midagi uut ei ole, aga lubada, et kui ma seda lähen proovima ja satun takistusel liiga lähedale, siis ta annab mulle õigselt märku. Ta annab sellest väga konkreetselt märku, ta annab signaali ja ta näitab ka ekraani peal ohu külge, kus poolt oht on lähemal. No aga jutuks me läheme siis autosse ja proovime seal ise ära. Täpselt nii, see ongi mõistlik. Siin on täpselt selline pilu meil olemas, kuigi jah, see arvuti on seda võrd palju targem meist.
et suudab leidis parkla koha peatu ja nüüd siis sellest hetkest ma tõstan oma käed ülesse ainult siiduriga annan hoogu juurde autole ja see auto suudab arvestada ikka ka kõiki nurki kui te tundute, et te lähete natuke võibolla liiga teravalt sinna parkimiskohale siis arvuti suudab kohe vaadata, et siit ilusti mahuma sisse jõuate liiga lähedale ja nii ta ongi põhimõtteliselt arvuti mõtleb teie eest ja nüüd kui tahame siit samast kohast jälle ära minna siis vaatame kuhu ta meid siit viib nii samamoodi majandame rooliga kumane joon on see, kuhu maani võib sõita et pihta ei lähe vaatame, mis ta meile siin ütleb näete, arvuti ütleb, et ma võin siit minna, eks ole? Arvuti täitsa näitab, et siin on lähedal tegelikult, aga tegelikult võib mööda sõita ja mina seda ei usandaks, aga näed arvuti ütleb, et manööver on lõpetatud ja nüüd võib juba võin juba minema sõita Meil on hea võimalus pakkuda septembrikuu jooksul sellele autole väga head soodusintressi, mis on alla 1%. Proovisõiduks meil pakkuda kaks mudelivalikut. Üks neist on diiselautomaat ja teine on siis 1,2 bensiinimootor, millel on 130 hobujõudu. Tulge ja proovige!